Nii, kuule, üks on vahel, neigri on vahel. Paneme sinu klassi. Tuli vaid, jookse, jooksutrenn. Väga lase, super, 26. Kuule, aga ma võin kellelegi lüüa. Läheb. Kaupo, välja maksad. Läheb, Kaupo. Pane mulle, ära lase nüüd niimoodi, noh, kull on kohe taga. Vara veel jooksutrenni teha. Ja pait jookseb. Lasse, kurat. Lasse, 26 läheb, noh, kaskumised ja kiire nurk ja 29 ei sobi siia. Ei, see on kaks tükki visata selle. Et siis pait ei olegi väga osa, vaata. Ei ole.